keras tombak pelabuhan Bau tombak keras. Mau rapat ini susah, ombak. Kapal dari pulau-pulau, antar pulau, membawa hasil-hasil pertanian. Ombak gelombang. Gelombang. Yep. Gelombang. Kapal susah masuk, susah sandar. Goyang. Kapal kayu menghadang gelombang. Arus laut kencang. Kesulitan sandar.
Buana. Maju kiri. Gelombang bikin kapal kesulitan sandar. Gelombang pagi hari. Kapal dari Kabupaten Bombana, Poleang Kabupaten Bombana, membawa hasil-hasil laut, hasil-hasil pertanian, perkebunan laut juga ada ayam. Sebelah boleh.